Gegndrepa vatnsbyssukeppni. Gegndrepa hugafóstur Herra X, en hann kýs að halda nafni sínu leyndu. 20 leikmenn munu bítast til sigurs og það 500.000 í verðlaun. Hver leikmaður alltaf með einhvern einn sem sitt skotmark. Leikmenn fá takmarkaðar upplýsingar skotmarkið og verða að beita sínum leiðum til þess að hafa upp á því. Ef leikmanni tekst að skjóta skotmarkið með vatnsbyssu eða hittir með vatnsblöðru, þá fellur skotmarkið úr leik. Þá erfir leikmaðurinn skotmark þess sem hann felldi úr keppninni. Þannig gengur keppnin þangað til að einn stendur uppi sem sigurvegari. Sigurvegarinn fær 500.000 að launum. Í nokkra daga voru sýndar sjónvarpsauglýsingar á Skjá 1 þar sem lénið Gegndrepa var gefið upp. Hundruðir manna heimsóttu síðuna til þess að kynna sér málið og sækja Á síðunni var tekið við umsóknum í rúma viku, en strax á fyrsta sólarhringnum bárust hundruðir umsókna. 40 heppnir umsækjendur voru sigtaðir úr hópnum og fengu viðtal við Herra X. Útsendari Herra X mælti sér mót við umsækjendurna sem voru síðan sóttir á brinnvörðum bíl. 2 menn stigu út og færðu poka yfir höfuð hvers umsækjenda áður en honum var ekið inn í yfirgefna vöruskemmu. Í skemmunni var umsækjendum fyllt inn í stóran dimman sal þar sem þau ræddu við Herra X. Svona Þetta miklu betra. Ekki? Jú, ég held það er vond lykt af þessum poka. Takk fyrir að koma. Það var lítið. Allt fyrir þig, Herra X. Af hverju viltu taka þátt í leiknum? Spennan og peningarnir að sjálfsögðu. Ég meina, bæði spenna í þessu, maður fær að skjóta með vatnsbyssu, maður fær að rannsaka. Laga þau á þér hárið. Ef þetta svona eins og ég held þetta sé, þá þetta svona mind game og ég hef svona sæmilegan áhuga á því. Af hverju viltu taka þátt í Gegndrepa? Ég gaman að bjánalega leikjum. Heldur þetta sé einhver bjánaskapur? Af hverju vil taka þátt? Ekki bara tilbreyting að fá að gera eitthvað annað heldur en að, fara í skólan eða vinnuna, hanga heima og fara í sleik og eitthvað? Ísland, mér svo æðislegt með þennan leik að gera eitthvað í Íslandi af því það er svo lítið að gera. Myndin sem á debutkortinu þínu það litli bróðir þig? Nei, það ég sjálfur. Hvað fleira? Ég að skoða þig. Hvernig líst þér á? Viltu að ég fara úr? Hvernig myndirðu lýsa þér sjálfur? Ég svolítið Jack Bauer í mér. Ég hef lært mikið á honum. Fyrstulega hef ég mikið veiðimannseðli í mér. En mér hefur alltaf langað til að veiða fólk. Ég mjög góð í að fela mig, hlaupa og drepa fólk. Ég góð í að keyra. En þú ert stelpa. Og ég tapaði aldrei. Ekki eitt einasta skipti. Og ég var þekktur í hverfinu fyrir að vera langbestur í vatnsbyssustríði. Eru ekki tómir villingar í Breiðholtinu? Crazy fólk, sko. Það eru bara krimmar sem búa þar, sko. Þannig að ég passa ágætlega inn. Ertu krimmi? Já. Þú mátt mjög gjarnan horfa í augun á mér með því að horfa í myndavélina. Þú sofnaður? Myndavélina ofan á skjánum. Beint fram. Beint fram. Eða? Sérðu myndavélina ofan á skjánum? Þarna er ég, takk fyrir. Fyrirgefðu.
Viltu leika við mig færi? Jag kan gott snacka försk och vet visst du vill. Hversu langt ertu tilbúin að ganga fyrir mig? Ég tilbúin að ganga alla leið. Ég tilbúin að ganga ansi langt. Ég eitthvað svona leik í sjónvarpinu myndi ábyggilega alveg ganga fram á sjálfum mér og öðrum. Nei, ég veit ekki, ég myndi kannski ganga fram á þér. Ég var að pæla í duðlækjurum. Eða þú veist. Ég þarf að sjá fram að því. Gott múf hins vegar. Takk. Já, maður er að fara að elta einhvern bjössa sem vinnur hjá Vátrygingafélagi Íslands með vatnsbyssu niður Laugaveginn og skjóta hann með vatnsbyssu eða hendi hann blöðru. Mér finnst það ansi langt sko og var svona alveg tilbúin að gera það sko. Þú veist hvað gerist þegar þú tekur langa pásur í minni þjónustu? Það myndi ég aldrei gera, Herra X. Ég get ekki beðið eftir því að gegndrepa einhvern. Herra X valdi 20 manns úr hópnum sem honum leist vel á og setti hina á varamannabekkin. Stríðið er hafið. Fylgist með á Skjá 1.